dapat paket cinta. Paket cinta yang imut dari Shopee. Aku happy. Coba dibuka. Apa ini? Oh, ini bibit. Iya benar. Aku baru ingat kemarin aku pesen bibit ke Shopee. Ada bibit kangkung, bibit apalagi tuh kemangi, bibit cabai merah karena cabai mahal ya. Mahalnya ngalahin mobil. Cabai merah keriting, terus tomat merah. Asik. Nanam. Yaudah deh, bye bye.